Gasa iti biag. Malamin akong Lucille. Mapantan ije unag ti balay. Dito'y tapay laang mayat. Iso nga rod nga imayak dito'y balayo. Gapot na kayat ko nga adda kasarsarita. Wan ngam saan adito'y balkon. Nalamin. Kayat ko pa'y abuyaan dagiti bituan iti tangatang. Si ka talaga, Lucille. Night watcher ka talaga. Mayat. Talaga siguro nga awanan tinamnamang nga agkita kami pa'y kin ni Greg. Ha? Kailiw ko ni Greg. Nalang tupay lang ang itilagip ko ti kinaragsak mi. Dagiti kanito nga agkadwa kami. Maasyanak matkan ka, Lucille. Kagurak ni nanang mayat. Iso ti makagapuno apay ang nagsina ti dalan mi kin ni Greg. Demon guraan ti inam. Kan may saan ko mangamin nga imadayo ni Greg nga uray kas jay ti inaramid ti inam? Impang tanan ni Greg mayat. Kan may nagpakada ni Greg amapan iti adayo tapno manggad. Ngam ti pakalidayak. Naputad anaming pinsan ti komunikasyon mi. Saan nga taaga po ta nakalipatan? Nasakit a panunutan na kasta. Ngam nasaysaya atan no nalipatan na. Ngam ti adda ti saan anasaya at anapasamak kan kuana. Apay adagi taladawan yo kin ni Greg manan tikit kita Lucille. Gapot a kailiw ko ni Greg nanang. Anya? Apay ka di nanang. Makaungat kayo manan gapo iti na ibaga. Talaga ang makaungatak. Talaga adadalan ti ulong gapo iti dayjay a Greg. Nabayagan ang nagsina kayo. Ngam di mo pa ila nalipatan. Saan adadaal ti ulok nanang? Nagayatak laang itinapod mo. Da kayo siguro ti dadaal ti ulo na. Gapo iti inaramig tiyo kin ni Greg. Tasong-basong batan naklaangan ita, Lucille. Kano ka di pa'y anasorsorom timang songbat kanya? Pasensya kayo, nanang. Diyak kumaagsaw iti kasta kada kayo. Ngam panagriknak ngamin. Kat mabagbag kalak. Gapot at tikayat yu kat surutak amin nga ibagayo. Kasla inikat yung tikarbangak nga agdesisyon para itibagik. Anya, pasensya kayo, nanang. Sige, panawan kayo. Tamangan no agsubang tayo manan. Ha! Natangsitan ti anak mo, Rudy. Nay, apay ka di ba kahit? Ha! Dinilaw ko lang idinakitak aboy-buyaan na dagiti ladawan dakin ni Greg. Nga madukit din, tinaibagana. Apay nga bain nga ultimo day ta kapakibiyangam? Marurudak nga rood. Ay nanagsina dagapukan ka. Daging ka ita, masaksakitan ti anak mau. Ita, naragsak ka kaday. Anya, tauray ka disi ka, kat di nak maawatan. Rudy, narigat ti adda pa nagbiag tayaw. Iso akayat ko ati kumamot adda mabalin na ti pakiasawan ti kakaiso ng anak ta. Awan ano day jay agreg. Sigurado aday talag sok-sokay iti dagati ilaklakay kan ibakbakot da trabaho. Magasawa iti bakna nga uray di na ayatan. Bayabon day tayat-ayat. Nagalasa talaga ti ugali merin niya. Iso ajak mapabasol dagiti kaaruba. Amang ibagbagaan na tangsit ka. Ngam awan may panakil mau. Greg, kasayang mo't alay ta suldom. Aggatang ka kadagiti baro akawas mo. Kan inday mo't agaliwak sa isag paminsan. Saan, Daniel? Kahit kung amin na makaurnong adagos. Siga talaga, Greg. Amo mo tanti makagapo. Kahit ko ti agurnong. Tapno may pakitak iti ina ni Lucille. Akabala kabiyagan ti anak na. Nga uray marigrigat aklang. Ala, unan, Greg. Yung kita hagmat basit
Di mo imutan ti bagay. Aggatang kamit iti masapsapol mo ah. Hawan ka di. Malay, inakon. Agawid akon. Tani, sika mo ti sumublat ng duty. Wan Greg. Ay, una yung tirigat ti biyag ti may sa security guard. Di ka nagreklamo, Daniel. Ragrag sa akam ti trabaho. Ken pagyamanam kid diya. Gaputa, nagasat tayo. Taado, ti awanan iti trabaho ita. Sa bagay, gusto ka Greg. Alang aro din. Panawan ka pa eh. Inak mo tin agina na. Iti barracks tayo. Alawan, kat agan anad ka kung iti panagawad mo. Gayam. Mayan, mapukpukawan ako ni itinamnama. Panagkunakot saanan nga agsublipay kanyak ni Greg. Ha? Wan, iso ako nakapadasag ti makiayan-ayat iti sabali. Adakan ka na ita. No syakla amay sa, nasaysaya at no kasta. Tawanan tinapalabas kat aging ga ita, saan pa'y nagpakpakita kan ka ni Greg. Wan nga rod, Mayan. Nga mamong, ni Greg lat katipit-pitik ti pusok. Ha? Wan, Kasano nga rod dayta? Kunam nga agayat ka iti sabali. Ngamnimot Greg ti ipit-pitik ti pusom. iso nga rod nga agdwa-dwa ak. Tingitingam ana imbag ti riknam. Saan ka nga agdardara sodos? Tanarigat asumrag ka iti may sa relasyon no saan ka pa'y lang anak ka move on iti napalabas mo. Apay, Lucille. Awan mutan, ti mayam amom kada kami akaayan ayat mo. Gaputawan tiyam amok nanang. Anya, apay, agbakbakit kakadilatan abalasang. Awan ti dakas na. Nukas taman bilang tigasat ko, nanang. Anya, Amuyon ti makagapo. Amuyo ti puon kan rugin. Iso nga awan ti kaayan ayat ko ita. Adulamin nga amom, Lucille. Agpili kakit din kadagiti agdatdaton ken ka. Pilyam tibaknang. Nanang, ulitak manan. Saan akas karina ti kayat yu ang mapasamak? Uray baknang nubilang ti pakiasawaak. Nudyak ay ayatan. Awan ti serbi na dayta. Gaputa awan ti serbi ti kinabaknang. No awan ti ragsak iti unag ti pagtaangan. Apay ka di manin Greg. Nakalidliday ka. Amumutan tinapasamak iti relasyon mi kanilo Lucille. Iso ti paglidliday ako na eh. Unay mo't nga minanti kastoy. Nakarigrigat ti adda pa nagbihag. Iso adinak kaya ti inana aparakan ko na. Ay, nakulaapan mo ti panuno ti nana. Kwarta la siguro tinapatagin ko na. Uwan nga rata. Apay nga minakastoy. Adadag iti tattao, ngaglaplapusanan iti kinabaknang. Ngamandamod dag iti padak anak urapay. Ala, di mo na yaan ti bagim Greg. Sana parikot ti kinakurapay. Gaputa magsolusyonan dahil ta. Iso nga ron nga inayaban ka dito, tapno manggay. Aray, Kita ang kitay, nadan umdas nga urnong mo. Tapo masyar ka dyan lugar yaw. Kat inkapasyaran ni Lucille. saan pa nga ita? Awan pa urnong ko. Sa ganak ti amin. Tap na intan akita kami manan. Nakasagana akong amang ikalay sa kankwana. Tano ita? Ang mga no katawanak lang ti inana. Amang ano maladaw ti amin panay. Dahil tati karkarara ko. Asapay lang ko ma, tas sana mapasamak. Tatang, kasla sa anak dayam anak kasagana apa ikanlay sa kinichan. Ay ka, dahil man na yung bakterik nam. Ta ito nagasawa kayon. Sa anay na mabalay na may babaway. Ang ay ayatem ka din ni Chad. Wan tatang, ngam adalat tapar ti biyag ko abirukak ni Greg.
Ay, anak ko, panagkunak. Panawanan tapno lipat mo tinapalabas. Nabayag mo tinapanawon ti limabas. Hindi kay pa nagkit-kita ka ni Greg. Wan nga ron, tatang. Sa bagay, mayaw awan siguro dahito ariknat. Kan may sa, awan tumat siguro ti agbalin aparikot inton agasawa kaming kinitsyad. Gaputan na singpet mat. Wait. Ang bayat sa papay. Adala man na yung bagtirik na. Wan, tatang. Nangagaw ti sarita nyo adwa. Ay nalusel, di kan ang pangadwa kinichan. Bak nang dayjay. Sa bali man na yung tibagbagam, irin niya. Kahit husuak bak nang ni Chan. Iso ano agasawa dan kinilusel. Agbalin tayo matanabak nang. Aha, ambisyosa ka. Mangibabain ka. Ala, husto nanang. Awanin ti adupay asaw. Diyak kayat adenggan dagiti ibagayo. Umadanin ti panagkalay sa amin kini Chad Mayet. Kasta ka di? Ay na, magagara na ka makakita kan ka nakagawn. Awan siguron Mayet. Ti anya? Awan siguron ti gundaway may kini Greg nga kita pa eh. Ay na, pangaasim Lucille. Lipata mo ni Greg. Agsipot ta agkasar kayon kini Chad. Saan matlaan na saya at apang panunutom ni Greg? Idyan to ta makiasawa kan. Wen Mayet, agyaman na. Agisam ka mata. Saan ana saya at nga agliday ti bride? Sika talaga. Ket sika, kaanumot nga amom kanyak ti boyfriend mo. Inton aldaw ti kalay sayo. Awagak ti kaayan ayat ko. Tagdawat iti boss na iti bakasyon na. Tapno makadar ay. Alawan, namnamaak day ta Wan. Awan gayam. Itatapay anak katugaw dito eh. Anya ka diti orderan ta. Wan nga hod. Mala, ayabang man ngagpaiso ti waitress. Tayag nan ti menu. Agorder tan tapno isagana dan. Kabayatan ti panagururay takin ni Chad. Greg, imawag ni Mayet. Kumusta da ka nung muti ngay? Nasayada ka numot pare. Ang sapay ko ma, tadi ka makmaklat iti baga. Apay? Pare, inton bigat gaya man ti kasar ni Lucille. Anya? Wan pare, yung pangaasim ha, kalma ka kumalag. Apay adi na nasa asawa dagos. Diyak mo't amo, Greg. Kat, anya ti plano mita. Pangasim, kuyuganak na niya. Agpakada ta idi boss. Kuyuganak ama pan iti lugar mi. Tapengkak na talagang agkasaran ni Lucille. Adatan dito'y simbahan. Kat manggaganti na kasamsamita tukar. Wan nga Greg. Mataman ti panagmartyada. Awanan. Naladawan ti amin. Talagang agkasaran ni Lucille. Iso tinakasuot iti wedding gown nga agturong iti altar. Wan Greg. Katanya, umano ta ka din dito? Wala. Ang mga makita na ni Lucille. Timalaw dito yanta. Sapay ko matadinak nakita. Umano ta nga roto dito? Wala. Mapantay ti resepsyon. Kablaawak ida nga agasawa. Megan. Kaya't kung agpakita ka ni Lucille. Kaya't ko ang makasarita iti maudi akong daway. Ngam sana dito'y. Gaputan dyak kaya't amang parnoy iti parikot. Agtibtib bayawak. Apay akasla nakitak ni Greg ijay simbahan itay agsapa. Love, ado lagi ti bisita ta. Love, mangmangagnak ka di. Ay, pasensya kan, love. Kastoy gayam tirik na ti agkasar. Pudno di ibagbaga dagiti nagkasaran. Akasla maitay-tayab ti panunot mo, no aldaw amis mo ti kasar mo, gapoy ti ragsak. Sika talaga, love. Ni Greg ti sumungan. Talaga atyak agbitot. Naragsak ka pa nagkalay sa'yo, Lucille. Chad. Greg. Lucille. Naragsak ka.
Gaputan ang birukan, ti katakunay na mo itibiyag. Sabay lang ko ma. Tag na nayon ti kinaragsak yun. Chad, kamlawan ka. Nagasat ka. Gaputan ni Lucille, tinaituding aparakan ka. Agyaman ak, bro. Lucille, ulitag timang kablawan ka. Sabay lang ko ma. Tag na nayon ti kinaragsak yun. Agyaman ako na, Greg. Sabi ko matanaragsak ka mat itibiyag mo. Apay nga na di ka nagpakpakita, Greg. Naladawin ti amin para kadata. Iso nga awat at laangan tinagbanagan ta. Love, asino din ang kablaw ka data? Jay gayam ko, love. Kasta? One love. Pasensya ka kumano agilimadakan ka dyan. Gaputa jak kaya't amadadaal ti aldaw mo ita panagkalay sata. Talaga nga muna. Nagasatak ka no, tas ikati nasawak, love. Siyempre, gayam ko day jay. Iso nga amuna mat ati bagana. Sa bagay mo't kit diya. Ala, intaman kit di makialamano kadagiti bisita ta. Intagyaman kadakwada iti idadar ay da. Ayan ti planom, Greg. Nasakit tiriknak, Daniel. Kunak no nakasag-anak amang iti waya-waya ka ni Lucille. Makariknak iti Sam. Kastoy gahim tirikna. Sana para kan kati ayatam iti kastaunay. Greg, nagkalay sandalusil kinta asawa na. Awaan ng tinamnamam. Iso nga ikarigatan kumalipatan. Tapno, mga paruwanan kamatan. Kasta teraminak. Basol ko, tanalaw na maka nagparang. Gapo iti tariga kay ko, apasaya atin tibiyag ko. Ang pampanunutak. Ngawan mo't lat serbina ng pabasolak ti bagik. Talalpasan ti amin. Uwin, Greg, awan datin basol iti napasamak. Namiris ko dahita, Daniel. Sana mabalin na pabasolak ti ina ni Lucille. Ken sana mabalin na question na rakti na marswa. Gaputa talaga siguro kasto'y tigasat ko iti ayat. Uwan ba na Kasapay ko nga. Tamapiro kam ti pulpul na paragin ka. Tapno agragsak ka mata. Diyan ka mo. Gampa nagkunak. Diyan ko nagayat pa'y. Nila ang Lucille tinayat ko. Lucille, anak ko. Aging ga kadiita kat nasakit pa'y laang tinakam mo kanya. Nanang, sungbatan na kuma anak ko. Kat ibagaam tipod no ariknam. Saan, nanang? No idi kat nasakit tinakam ko kada kayo. Saan itan? Ininot anapunas data. Kan may sa, napalabas day jayan. Iso arumbang laang alipatan tayon. Agyaman na kanak ko. Gamsapay ko maata mapakawandak. Gaputa tila ang kayat ko tinatungpal. Nagbalinak ama naging bubukod. Kas itinakunak, nanang. Lipatin yun day chay. Pasit laang ang tinapalabas ti amin. Kan may sa, naragsak kamin kinitsyad itibiyag mi. Da kamin tagasawa. Ngamnay Greg. Napakawan nga tamutan. Kasanoon no kagura nagpailaang. Nasingpet ni Greg, nanang. Iso ang masigurado ang napakawan na kayon. Masaya mat. Tamakita kit naragsak ka na itibiyag mo, Greg. Wen Daniel, kasta talaga. Ure na sakit tinagdaldala namin itibiyag. Si pupuso amang pakawan ka kadagiti tattao nang pasakit kan ka. Tapno damat, talina iti panunot mo. Husto ka, pare. Kastamat away-away ang tipuso iti ayat. Asaan na ituding para kan ka. Tapno agbalin ka naragsak. Masaya at matakasati ka panunutan, pare.
Kat dayawin ka unay iti kinaimbag mo. Ay ayatek ni Masil, Daniel. Ang agpating galangan iti dayta. Gaputat dan agtagi ko iti puso kanayat na. No syakmat. Sana kon nga gayat pay. Naragsaka ko iti biyag ko ita. Suportarak langan dagiti kakaanakak. Tay sudan tinagbalin aputot ko. No napudno ti panagayat mo, ipaay mo ti waya-waya iti ay ayatam asaan ana ituding para kan ka. Tapno mabiro kam ti tal na iti biyag, ken pudpudno aragsak a para kan ka. Gagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayo, gasan iti biyag. Isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.